Avez-vous déjà pensé à toutes les vies secrètes des objets qui vous entourent? Et si ces objets pouvaient parler, que diraient-ils? La brève odeur du gaz, le cliquetis du silex, l'étincelle. Et d'un coup, la flamme. Un bref incendie à la précision chirurgicale. Le feu attaque juste assez longtemps pour enflammer le nez de la cigarette. La température est si intense que les feuilles de tabac rougissent comme du métal en fusion. C'est la panique. Les mains aux commandes de la cigarette font le sale boulot. À coups de brefs plongeons, elles se délestent des cendres mortes, puis reprennent leur envol. C'est une cause perdue. Je recueille chaque dépôt de cendres et fouille à la recherche de survivants. Il n'y en a jamais. La cigarette poursuit ses allers-retours futiles. Le crépitement des corps brûlés ne fait que s'accentuer, et avec lui, la fumée. Tellement de fumée. On ne voit rien. Elle entre dans les poumons et on ne peut rien respirer d'autre que cette odeur qui colle. Finalement, la clope n'a plus rien à sauver. Il ne reste que son filtre jauni par la mort des passagers. Alors, elle pique vers le sol. La chute est rapide, brutale. Un kamikaze enflammé. Le crash contorsionne la tôle de papier. Les tisons s'éteignent et grésillent de désespoir. Tout ça se passe entre mes mains impuissantes. Je suis un cendrier. Un cimetière où viennent mourir les dernières braises. Ce mégot est une épave qui en promet une autre. J'assisterai au prochain crash, puis au suivant, accueillant la pluie de cendres des dommages collatéraux de l'addiction. Il n'y en a plus des comme moi. Je suis fait fort parmi les forts. J'en ai vu des mégots s'écraser sur moi durant le plus gros de la guerre. Tant de morts à porter. Les mains qui me les amènent ont agité tant de conversations autour de moi. J'ai entendu le monde se faire, se défaire, des idées de grandeur se mélanger à l'odeur du tabac froid. Même ces mains ne sont pas invincibles. Dopées à l'action, elles ont caché leur tremblement dans leur pilotage sans fin, jusqu'à ce qu'elles rendent leur dernier souffle. Comme elles, je suis né dans la guerre et j'y mourrai. Mais je suis fait fort, peut-être trop. Tant de camarades ont péri banalement sur le front des tavernes, tombant des bars. Ils ont disparu en même temps que ces champs de bataille arriérés, sans médailles ni funérailles dans la fosse commune d'une guerre oubliée. De leur combat, il ne reste que le sang jaune du tabac tachant les murs. Inlavable. On a peint par-dessus, mais l'horreur existe encore en dessous. On peut la sentir si on gratte suffisamment. Mais moi, je ne meurs pas, trop résistant. On m'appelle encore pour ces guerres secrètes qui se font sur les balcons et sous le couvert de la nuit. Je suis lourd, mais les cendres que j'ai portées doivent faire 10 fois mon poids. Je suis un cimetière ambulant, dégoûtant au possible. Personne ne voudrait de moi, personne, sauf peut-être des mains professionnelles. L'amour engagé est moins glamour, mais qu'il fait du bien de sentir ses doigts agiles me prendre délicatement. D'un coup de poignet, je suis vidé de mon fardeau. Mais ce n'est que le début. L'eau, la mousse, un massage qui fait figer le temps. Et il n'y a plus de crash, plus de fumée, plus de mort. Il n'y a que mon corps, baignant dans une rivière de douces caresses. Les moments qu'on voudrait faire durer pour toujours sont ceux qui partent les plus vite. Même propre et quasi indestructible, quelque chose s'infiltre. Personne ne peut le voir. Les tisons continuent de brûler en moi. La fumée embrume mon âme et me ramène sporadiquement sur le front. J'ai vécu la guerre et je la vis encore en secret. On ne me félicitera jamais. À la guerre, on ne donne pas de médaille à ceux qui reçoivent les morts. On en donne à ceux qui les envoient. On m'engage de moins en moins, mais je sais que si ce n'est pas moi, ce sera un autre. Car si le monde change, la guerre, elle, ne change jamais.